Ya baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kembali kami ucapkan kepada seluruh warga Kota Padang dan juga penggemar lagu-lagu Minang. Spesial buat Anda kali ini bersama kami tim Rodis Production. Sebuah tembang Terlambat Datang yang bisa Anda saksikan di channel-channel YouTube Anda. Ya baik, lagu ini dapat Anda saksikan di channel YouTube Rodis Production. Jika dilihat dipandang-pandang, adia semakin rancak juo sasalan denai talambe datang alang bajadi adia jo urang sasalan denai talambe datang alang bajadi adia jo urang. Kijanglah lape yonan karimbo painan indah kambalya lai tinggalah denai bakut yamato marato iuntlang si badan diri tinggalah denai bakut yamato marato iuntlang si badan diri. Salahnya denai yonan berjanji damam bahari kato pasti tak sesuai yonan menanti dagang kapulang tak sesuai yonan menanti denai mana bui janji. Kininya denai yonan menyasa kehilangan adia dan cinta hatiku sabar atau balinang malie adia disuntiang urang hatiku sabar atau balinang malie adia disuntiang urang. Kijanglah lape yonan karimbo painan indah kambalya lai tinggalah denai bakut yamato marato iuntlang si badan diri tinggalah denai bakut yamato marato iuntlang si badan diri.
tak seso adi yonan mananti dagang kapulang tak seso adi yonan mananti denai mana bui janji. Kini denai yonan menyasa kehilangan adia dan cinta. Hatiku sabar matong balinang malie adia disuntiang kurang. Hatiku sabar matong balinang malie adia disuntiang